Laiza TV shiga yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. Ya teng kaw na, 2025 July praw 4 ya lamu kap shata, jahtum tsa praw 10 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Hpakan ginra kata na mare nkau hta July shata praw 4 ya jahpawt kaw na gasat gala majan laja nga ai re. Gasat gala majan byin ai shara ni gaw, Nma Yang Lupwa Kawng, Sutbu mare Amai Bung Ywa hte Nma Yang mare lapran kaw, July shata praw 4 ya jahpawt hkying 8 AM aten daram kaw nna laja lana gasat poi byin nga ai re. Gasat gala majan byin ai shara de Myen Hpyen Gumshem Dap kawn gaw, laknak kaba ni hte gap karum ai lam ni nga sai re hpe matut sagawn chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap gaw Hpakan kaw na Maw Mau Leyang maga de July shata praw 4 ya shana de, hkying 4 minit 11 PM aten daram hta hpyen n-gun 100 grup yin daram jat nna, Hpakan Tama Kawng hte Ginsi Byuha Kawng kaw nna mung, laknak kaba ni gap gasat ai lam nga sai re hpe na chye lu ai re. Lai wa sai July shata praw 2 ya shani hta mung, Sutbu mare Amai Bung Ywa kata hta, Myen Hpyen Gumshem Dap kawn laknak kaba gap shadam ai lam ni a majaw, mungshawa marai lahkawng asak si sum nna, marai jahku hkala hkrum ai lam nga lai wa sai re hpe, shi saw Uru Brang shiga jaw da ai re. Manmaw mare kata hta lai wa sai 2024 ning December shata praw 4 ya shani kaw na, Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat gala majan byin hpang wa ai gaw, July shata praw 4 ya shani hta shata sanit du nga sai re. Gasat gala majan byin ai shata sanit laman, Myen Hpyen Gumshem Dap shara law law hpe KIA pawng hpawm hpyen hpung ni zing madu da lu ai lam nga ai re. Malu masha hte hpyen n-gun wa jat bang ya ai Myen Hpyen Gumshem Dap nbungli lahkawng hpe mung KIA hpyen hpung ni kawn gap jahten kau ya lu ai lam nga sai rai nna, ngam nga ai Sakahka 21 dap kaba hpe mung, zepsi zing madu la lu na matu matut manoi hpyen masa shaja hkat nga ding yang re. Ndai laman hta mung Myen Hpyen Gumshem Dap gaw nbungli bawm ni hte wa gap gasat ai lam jahkring hkring galaw nga ai re hte, lahkawng maga hpyen masa shaja hkat nga ding yang re lam, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Dingdung ginwang ginjaw, Njang Yang ginwang, Bumlang Bum ginwang daw, Jahtu Yang mare lapran tsang jawng hta, gaw gap jat la lu ai laika sharin jawng Htingnu nnan, Dinshawng akyu hpyi hpawng lamang hpe, July shata praw 4 ya shani hta galaw la lu ai lam nga sai re. Jawng dinshawng poi lamang hta Dingdung ginwang ginjaw hpaji du, Sara Kaba Lahpai Zau Li hte, Ningtau hpaji du, Sara Kaba Ntap Brang Tawng, jawng jep joi du, Sara Kaba Ndawng La Nan, Ningtau hkamja du, Du Kaba Uraw Ura Naw hte, nawku hpung wai sara ni, magam gun ni, mungchying mungshawa ni, jawng ma ni shang lawm ai hte galaw la lu sai re. Jahtu Yang mare jawng gaw, lai wa sai aten, 1995 ning kaw na, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kawn, lapran tsang jawng hpaw sharin nga ai jawng rai nna, mi gaw gap da ai jawng dingsa gaw, shadaw ni tsam hten wa sai majaw, lai wa sai shaning kaw na laika sharin jawng Htingnu nnan bai gaw gap jat la ai re hpe chye lu ai re. Dai ning 2025 ning shaning du hkra rai yang, Jahtu Yang mare kaw lapran tsang jawng hpaw sharin ai gaw, shaning 30 ning du nga sai re lam, shi sawk Uma Bum Tsin shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.